Nar nymr, aqdui khawqmaq nae maqdov nae-euq maqnoeq dov nmr-aq, aqyuif aqnyir garjawr garjawr jaer lar-awq tiq ghaq gar siq nga lawr. Teumirnae nae iqnan, aqdur aqbyar deuq nae-euq janrdov laf-eu gar, arhuba tiq ghaq bawr nae ja-eu dawqkawq, arnyaf pyaeq-eu daef daef aqdui daef-a-aer, arciv bar ja naeq ma-awr iqnan lawq. Arnyaf pyaeq yaer byan ma yur-euq teu aqgeu gar nae daefle nga. Aqyur saq-anr nae yaer byan-euq paqcawq pyeuflar nga laer ja naeq mawf nya laer arciv ja laer ma. Arnyaf pyaq pyeuflar garkawv heu-aq, ngaq bawr maqja naeq lawr. Gawr mirkhanq shuqshaq shuqshaq oe nae meuq yaw meuq-eu laer oe-anr-aq jer aqpoeq-anr baf deuq ghaq lawr. Meuq yaw meuq-eu oe-anr nar ur-a, micaer baf-anr deuv deuv can nga oe-anr-aq jer. Oe-anr nae, tov cae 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 mqcmq khavlar nar caev ghof jir nar tov jawrdov yaf jeq-a baf deuq ghaq lawr. Jawrdov yaf-anr nae arnyaf pyaq-eu aqpoeq pu myaq deuq ghaq cu nar, arnyi aqgeu cu nga. Khawqshoer bar ngaq dur tuq lawr. Tiqdeuq nar nar nyi ma jer, tiqdeuq nar yaer byan ma jer laer tov nga lawr maqngeur-a. Cu ghaq nar, arnyi-euq aqguq nae cu nga. Cu khoerghaq nar pu myaq hawdan laer kawr jeq pu myaq hawdan. Arnyaf pyaq-eu aqpoeq pu myaq deuq ghaq cu nar lawr, pu myaq hawdan laer kawr jeq. Pu myaq hawdan laer kur teughaq nar yaer byan ma yur teughaq nar, yaer byan ma teughaq canmyan nar canyu nga, canyu laer kur yur ma. Arnyaf pyaq-eu aqpoeq pu myaq deuq ghaq lawr. Khoernar arnyaf pyaq paqdawq laer maqnga lawr, zanrdawq. Zanrdawq arnyaf pyaq lor, arnyaf pyaq lor dawq-anr da zanrdawq laer kur ma. Miqcuq aqboer yaf-aer ghaq mir maqsiq nya mirnae-euq, aqmar aqda nae kharjanr naeq-eu zanr geuf nga. Oegar mir zanrdawq, uqmir sheuqkhav nav-aer nae paqdawq nga lawr, paqdawq nar paqdawq khoer parjav siq lawr. Aer-awq nae ir taq taq, yaer byan ma zanr janr mir zanrdawq. Zanrdawq nga aqpoeq pu myaq deuq-aq, maqsiq maqnya-aer nar ngaq pyaq arnyi aqguq-a jer, aryaer byan aqguq-a jer laer aqcoeq aqdui tuq ja jaev nya lawr. Heulof jaev pyeuf-ir nar, maqjan coer baq-aer nga lawr. Nar teu nar maqsiq nar nga. Arnyaf pyaq aqpoeq deuq-aq nae caevdov ler nar arnyi aqguq, tsawrmyanr nar hu myaq hawdan laer kawr jeq. Yawqha nav nar taq lawq. Nar yaer byan ma teughaq yur nar, tsawrmyanr nar yaer byan ma teughaq yur baebae teughaq nar canyu laer nga. Teughaq yur nar, yaq baw nar, oejeq nga. Canyu teughaq baw nar teughaq yawqha nya nmr kaq manr kar jeq, myaq-eu myaqjan teughaq lawr. Teughaq daefle nar bala smr siq nar aqyawf aqmaqshir shaw-aq jeq. Aqyawf aqmaqshir nae-euq lawrkhmq lawrbawv dov-aer gar arhu-aq, maqnaeq coer maqjav jeq jav mir lawr. Jeq maqjav mir lawrkhmq lawrbawv gar ngaqmar taq jaq jaq-aer aqmar taq bi dov-ir laer, lawrkhmq lawrbawv arkar nymr mq pov, arkar kar shir dov-aer pov, mardae pov pov bi jaq jeq. Arnyaf pyaq-eu aqkhoq teughaq tsawrmyanr-aq, taqngaer naq-anr nawmaf siqnya siq lawr. Awr, aqdui-aq siqnya le. Teu-awq nar mawf nya lawr, teujeq lawr. Myaqdeu-aer laf laf-eu jeq lawr. Janpaw laer laf-eu janpaw teughaq nya lawr. Nar teughaq nae nyaf-aer ja ja saq ma. Teughaq nae aerkar ir mq aqmur tov tov pov, bidzaq dzaq jer, awq huiq lar dzaq, awq huiq lar dae dzaq huiq lar laer, aqnyir caeq caeq tov caeq nae caeq ghaq jer. Murcoeq-aq nmr nmr gav, tov ghae bi lar-euq mae laer, arnyaf pyaq lawr. Nmr khoermir nar aqpoeq aqbawr nae povtaq mirnae, iqnan aqpoeq maqmaf nar pov dov le ma lawr, heulof ghae deuq lar nga laer. Deuq lar nar, teu-awq maqpar pyeuf-aer nar siq jer lof. Nar ciqbar bi dzaq huiq nar, jirjov tiqbya dav gar, jirjov tiqbya dav gar tiqkhof par bi jawr-ir-aq jeq. Aqjox jawrshur-eu laer tiqkhof, aqmar aqda maqbi dov-ir laer, pawqlawq heu maqbi dzae laer, aerkhawf ni lof tar gar jav keuv nar-awq ngaq-awq sar sar mya lawr-iq. Arhu-anr nan nae, yawqha nuinoeq yawqha maqsiq maqnya mir lar geupaw-ir nar, geu gar ir nar gar geu nae, uqcmq aqdui ya geu nae yawqha-euq yurtaq ghaq pyeuf bar nae yurtaq maqbi dzae mir-a. Teu ngar mar mar dawrcoer-aer nar khawf maqja keuv mawf-awr nya daef ngaq-awr ni lawr. Aerkhawf ni, aqpoeq aqbawr-euq yanr, aqma aqda yanr, aqdur deuq uqpaq deuq, nuinoeq nga lar nyaf pyaeq daef daef dov gar ma. Nar teu aqyur nar aqda nar nar canbyov gha, canbyov gha nar muiq-awq teu paw par canbyov le mae jer. Nar-eu heu arnyaf pyaq-eu aqpoeq myaqjan nae nar cawqkanr yaqkhav janr nae huiq-a jeq. Arnyaf deuq ngaq bawr jan muiq teughaq janaeq lawr. Teughaq dawqpae daer jawr-eu mir-aer, garkawv teu arciv ja nya le nga mirnae arciv ja naeq-a laer, nawq maqdui nmr-awq maqya ja mir-a laer, arciv ja naeq nya laer ma lawr. Par ir dov ghae nar, par ir dov ghae nar dov canbyov ghae, yaq tiq gar huiq-ar nga. Aqcawq yaqkhav geuf geur myaqjan teughaq, Huiqlar nar yawf miqzaq sheuq-awr nae, miqzaq sheuq-awr ghofdov-ar nar, aqyawf aqda teughaq par ghofdov-ar-iq jeq. Arnyaf-euq aqpoeq pu myaq teughaq lawr. Meuq yawq paw teu awq ni nyiq cmq ngaq siq khaqboer maqsiq jer. Yaq bawdzae yaq siq jer teu paw tiq lafma jawr siq. Nyiq cmq ngaq siq khaqboer maqsiq jeq-aer-a. Nar myaq pyaq-eu aqpoeq myaq jan teughaq aqyawf jawrbar geuflar nar lawr nmr aqdur maqlor geuflar nar jawrbar geuflar nar pov-ar mirkhanq deuq. Aer-awq nymr lawr paw saq maqjav, lo maqjav, garma cancanr pov mir-awr maqpov mawr nya jeq. Paw-ir nar meuq yawq paw-ir ka maeq laer aer bi nyiq cmq siq khaqboer maqsiq. Khoer-awq ni ngaqsiq nya uqmya jawr jeq ngaqsiq nar ngaq ghawr dawqpae jawr mir cmq siq nya-eu. Aerkhawf ni gar jawr maqsiq lawr. Iqnan heulof maqpov-eu nmr-aq, aqpoeq aqbawr tof yar, aqma aqda tof yar maqtof law nmr-aq, arnyaf pyaq tav laer beu jir-euq mae laq. Yawqghaq nav beu jir-euq mae, maqpar jawr-euq mae. Teumirnae aqyuif aqnyir meursaq paw jawr-a jer, jeqdmr jawr-a jer, meuqtaq meuq-anr jawr-a jer, aqsur aqsiq nar teu, or aqsur aqsiq nar tov haw, tsanqtov ma maq tov haw. Teumirnae iqnan janaeq mawf-eu garkawv-aq, yawmuiq tiqjeq nga laer narkhanr aqdir shir nya ngaq-anr noeq lawr-iq. Aqdur aqbyar deuq nya pov dov laf ghawq ni lawr. Aer-awq ni tiqpaq lafkhoer-aq, 10 ghaq jawr nga laer 10 ghaq maqpov nya, 1 ghaq jawr nga 1 ghaq maqpov nya ya. Arjaq aqkaq dawq aer nar uqcif arjaq maqjar maqngeur, naqbawr-aer tsov tsawrhaq maqngeur laer aertaq-eu. Teumirnae aqgeu ghaq ganr nar aqgeu ghaq, aqgeu ghaq siqnya nar aqgeu ghaq yapov mae. Aqyuif aqnyir-aq, aqgar jawr ghawq ni maqya byaerdzae. Aqgar jawr ghawq ni aqyuif ghaq aqyuif, aqnyir ghaq aqnyir, tiq pawf tiq law daef-aer nae yadaef mae lawr, pyaq taer-aq jan nae. Iqnan ngaq dur maqnae kur nae ya lar keuv nae mawf nmr-aq, ngar irkaq 28 khof byan-a gar ngaq dur maqpyaeq iqnan mawr hasiq. Aerkhawf ni, ngaq dur maqpyaeq mawr nmr maqtser aqyuif aqnyir lor lor jawr-a, yaw laer kur uqtaq khof, yamawr-aq yawduir huiq nya. Taqnar nya taf bawq nya. Nymr-aq 53 khof byan-eu 100 khof jeq ni daef jeq mir-a laer noeqma laqkhaq caer-euq lawr. Teumirnae arnyaf pyaq yawdaef daef-eu garkawv nar lawr-iq, aqpoeq teughaq-anr khawf ni tiqjeq maqbif-a siq lawr-iq, tiqjeq maqbif-a siq. Arnyaf pyaq nymr lawrcif geuf nae jawr-eu deuq, aqduimaf geuf dzer nga ya of lar maqsiq lawr, tsawrhaq beu maqaer nya. Iqnan lawrcif geuf nae aqduimaf yaqlanr geuf ir nya. Yaqlanr geuf nae lawrcif aqduimaf ya of lar maqsiq arlawq. Teumirnae, heu-aq arnyaf pyaq-eu of lar-eu ghawqmawq maqof lar-eu mawq laer yawqghaq nav narhaq nya daef ja-eu laer janaeq le. Teu-aq ghaq nar nyaf poeq pu myaq teughaq ni-aq, hawr ngaqshaq mir-aer maqya maqkawv ni duq khawf-a. Arnyaf pyaq yaq bae tawv bae bae-aq, jan mq ma tiq teughaq laer, teughaq aqbawr maqhuiq aqbawr ma, aqbawr maqhuiq teughaq, arbof bof-anr taq-awr maqaer laf nya. Ngaqbawr maqhuiq teughaq bae, poeqmyaq jan teughaq aqnyoq yaq-eu laer, ngaqbawr aqnyoq yaq-aer jaev poeqmyaq jan teughaq lawr. Teunar nyansar khof aqyawf-aer ja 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 nar aqnyoq yaq ni, yaqma jan ner tawr-aq yaq bae tawv bae nar. Laqjmq-aq laqjmq-a jeq laqjmq teughaq yaq bae tawv bae bae ma. Arnyaf pyaq lawr. Arnyaf pyaq arjeuq jeuq le nar le. Arnyaf pyaq arvaq geuf, arvaq geuf-aq kaq pyeuf-aer lawr. Aqnyoq maqya ni, aqnyoq maqya ni, aqnyoq maqya ni lawr. Yaqma dan ner teughaq tawr bae bae ma. Arnyaf pyaq-eu aqnyir deuq bae aqjox aqjox daefle laer lawr. Hawr ngae-aq, teu myaqjan teughaq miqyaq ghawq maqshir nga lawr. Hawr-eu myaqjan ghawq maqshir mir-a. Aqnyoq yaq-eu laer nga jeq nar aqnyoq maqya nga. Maqya ni yaqma dan ner jawr ni tawr-aq jeq yaq bae tawv bae nar. Jan mq teughaq-eu ma huiq laer-euq bae nga yaqma dan ner. Nar-aq heu nar arnyaf jaq poeqshir nar gar yaq nga. Teu-aq, teu nar naqmawr shir ngaq yur nar, teumiraq aqma ghaq maqshir mirnae lawr. Tiqghaq yaq bae tawv bae maqjav jeq ngaq baw dov dav naeq laf lawr. Teumirnae heu-aq, arnyaf pyaq yaq bae tawv bae nar, yaqma dan ner tawr bae bae nar, jan mq-eu ma huiq nga laer bisiq nya-eu laer janaeq le. Aqyuif deuq ghawq ni maqshir teughaq shir naq mr ni lawr. Nar khoer nar yawq jawrgar geuf ler nae aqyuif mir-a yaq mawf mir-a, aqnyoq yaq maqtsaq nga laer aqcawq aqyuif aqcawq tsawrmawq tsawrkhav kur-eu nae dar naeq-eu. Nargar nae yaqma dan ner tawr-eu laer, yaqma dan ner tawr naeq nga yaq bae tawv bae nar teu-aq, arnyaf pyaq lawr. Teu nar nymr Arnyaf pyaq daefle garkawv ha ja naeq-aer nae nymr, ngar aermawf tiqjeq nar-awr, janshawr paw ir armyav, jantor ir armyav ni laer armyav lafma laer, tiqtiv tiqtiv nawmaf aqnyir deuq lawr, arbof nya deuq nae marjawv ni, tiqghaq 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 kurdov kurdov ni janr mar mawf nya lawr-iq. Ngaq lafma armyav jawr-eu laer lawr. Ngar nymr janr jar lar nymr janr lawq janr deuq nawmaf arbof nya, aqyuif aqnyir deuq, yawqguq deuq-aer janr lawr arbof nya deuq. Janrmuiq lafma nae oe nar ngaq lafma jav nga, ngaq lafma. Janrmuiq ngar nae oe deuq lawr-iq, ngaq lafma jav nga. Muiqde nar, muiqyor, muiqjawr, muiqcan, muiqsanq ngaq lafma jav nga. Nar heu lafma nae aqjox aqjox ir-eu laer nawmaf arbof nya deuq lawr, aqdur aqbyar deuq yawqghaq nar iqpaq mawr deuq yabi janr mawf nya laer, ngar janaeq lawr. Lov yawtsaq tsaq-aer janr nar, arnyaf pyaq deuq byov khaq ir-euq, arnyaf pyaq-euq aqkhoq, aqkhoq ngar nae, aqkhoq teu-aq nae teu navshaq par shaq bae, iqnan par byov ir gar nae, nawmaf aqdur aqbyar deuq lawr, aqdur deuq iqpaq deuq, pov dov laf mir navkhanr dui shir mir-a laer, zir yawq baw mir-a, ngaq tser smr khof byan nar tiq yar daef daef naeq nya laer deuq, teu mr deuq deuq nae ja ba laer, yawqghaq navluf tanq nar, yawqghaq navluf dawq dui nae yawqghaq navluf jawrshar dov nae-euq, aernar nya taf, aqyuif yuf byaer aqnyir nyir maqghawq ni lawr, aqjeq lafkar maqmr ni, ghov yawshar shar laer yadaef nga laer, aqcawq lawr maqbaer nga lawr, arjeuq arcar arlawr nae maqanr ir gar, maqbaer lar ni shawr taq aqcawq myav maqtser par baer lar taef-a, yawqghaq navluf jawrshar dov nae, gar mr deuq dawv ni-euq, noeq gar bi tsaq dur gar bi canr nae yawqghaq nav, ghoer lar ghoer caer bi daef-a ma. Ngaq tsuif tsuif daef deuq nae-euq maeq yaf gar mae, aqduimaf nawq yaq deuq hawr-eu larkaq taq yawmuiq jir lawr-iq, larkaq taq taef nar-ir yagaq nga lawr. Teumirnae artsuif yuf deuq-aq, siq-awq siqdzaeq nya ma lawr. Mirnae nawmaf noeq ma, noeq ma laer, nawq-a siq nawq-a laer maqpi ni, tiqsaq gaq dzawrgaq naeq aer-euq lof-aer, nymr-aq tiq-aq saq tiq-aq, aerdav daef ghae tiqjawr-aq, tsawrganr nyir-awr lawq-anr yawr nar muiq nae, artiv ha nae shaqshaq-aer yaermyanr guf-eu naeq daef garkawv ir-aer siq mirnae ngaq ir ni, artiv tiqtiv nae par noeqkeuv shawq mya lawr-iq. Siqtsuif lafkhoer yawkawr taqkar-aer-aq, yawqha-euq miqdmr-a taqsheuq laer nga, siqtsuif nae taf haw maqle gha lawr. Aerkhawf siqtsuif ngar jawr-aq taqsheuq naeq-a de. Aqcawq mr ghawqmya mirnae, armyav tsuif-awq lof jawr ma. Tiq ghaq ni jeq tsuif-aer taqjar naeq-a, yawqha miqdmr ma de. Aqcawq miqdmr ma jawr-a, aqcawq miqsiq taef-a lawr. Nar-aq, tsertsuif maqkawr maqkawr taq nawq aer-aq, tsertsuif maqkawr-a nar, artiv pyav aqyuif nyir nae tiq ghaq nae sheuq-eu nae-euq aqtsu geuflar-euq ghoer taq-eu-aq maqsheuq khmq-a. Tsertsuif maqkawr-a nar lawr, paqtsuif tsuif dzae-a nga khoer-aer aqdui baq ghaq yawqha sheuq ghaq sheuq-eu lawr. Tsurlof ir taqjanr naeq de. Dawqdaq daq-a taqbi jawr. Aqduimaf aqyuif aqtsu geuf shawq nar-aq taqjanr naeq de. Aqyuif aqnyir baw-a. Aqduimaf jir ni narhaq nae lawr. Yawmuiq paq-aer aqyuif bijawr mawf lof-aer, bijawr naeq, bijawr naeq mawf lof-aer yajawr naeq nya de. Khoertaq-euq aqyuif aqnyir, maernmr, tsawrmawq tsawrkhav, aqdui-euq yaerbyan guq, yaerbyan guq, aqpoeq pumya-euq oeqpaq iqma maernmr juq, heugar yamawr-euq khawfni guiqlanq huiqdui dui mir-a. Ngaq ha ir-euq yaerbyan guq baqdzan mr gar larkeuv naeqlaf sher laer-euq kur-awr nae heugar ya ngaeq-eu khawfni nuikhanr shir mir-a. Ngar nga laer ngeur nar, maqzeu guq le. Maqzeu guq aernar teu, laeqlar tsir paw nga dawr. Laq, laeqlmr bor bor mawq pov mawq pov tir tir shar myav myav ma janr janr jeuq paw nga heu. Laq, janr jeuq jeuq ghoe ma. Jeuq ghoe jeuq jawr jeuq gaq jeuq nor laer nga lawr. Nar ngaq ha nga laer nar laeqlar tsir, laeqlar tsir tsir-a nae nae laer tranr tranr shawqma shawqma zeu ma zeu guq nga. Laq, yawcaef caef bymr bymr jeuq jeuq tawq tawq oer oer juiv juiv myav myav baw baw shar shar yur, yur khoer khoer juq juq gaq gaq ngor ghof lor lor taf taf caer ma zeu taf caer nga dawr laq. Taf caer caer nuq nuq shar shar shov shov zeur zeur baw baw meuq meuq jaq jaq caev caev luiv luiv yaeq yaeq lar lar juiv lar juiv aqli juiv za juiv za li za lanq ngaq ha le. Laq, aqdui-aq hawshar shaq mya laq. Aqjeq mirnae aernar, heugar aqdui-euq yaerbyan guq laer uqshoe aqbawr ardov tiqdeuq aer mir-a lawr. Aqdui maernmr nae teulof noeqlof nae kur gaq-awr nae-euq heugar larkeuv-eu ghaq, ghawqmya jeq sharnoeq paq-aer ghae-a maernmr-aq. Aqlaf tiv, aqdui-aq aqkaq-euq zaq le lawr laq. Aqkaq-euq zaq mirnae, tsuif bawr mirnae heulof yamawr dzoer-a lawr aqdui. Tiq-aq naqpav tiq. Naqpav nyiq nga laer ngeur nar, aqdui-aq aqkaq tserkaq tiqkaq laer aertaq-euq navmaqtser, khoernavni maqtser ni mar-eu aqdui-euq dawqpae dawqpur, pawlaf lafmyav aqgeu myav nae myavle-awr nae aqgeu cir nae, dawqcir aqgeu cir nae dovle laer marjawv ni par siqnya-eu nga. Laq khoermirnae aqpoeq yaerbyan-anr, laq aqpoeq yaerbyan-anr jir-euq yataq huiq mae aqdui. Laq aqpoeq-euq yaerbyan-anr, yaerbyan guq laer-awr nae paqnawq dawq-ir-awr nae lawr laq. Heugar aqpoeq yaerbyan-anr jir aqdui maernmr taqhuiq ma. Khoerlof-aer durni aqdui-euq lafmyav uqdzan, laq aqpoeq pumyaq, ngeurmae loloq, aqpoeq-euq pumyaq haeqgar tseuv tseuv jawr nga aqdui-euq laftav. Laq, aqdui-euq laftav haeqgar tseuv tseuv jawr-eu nga. Haeqnymr aqdui maernmr-anr aqyawf mawrluf mae. Laq, aqyawf oekeuv-awr nae-euq laqkhaq caerluf mae. Laq, aqdui maernmr tiq ghaq tirghaq zaqmawr dzoer-awr nae laqkhaq caer nae maqtser. Laq, aqyawf heugar aqdui maernmr-euq maeqshi aqdui maernmr-euq ganrcae jawr nae-euq aqyawf ngaer dzaeq laqkhaq par caer cawq-a siq. Laq, aermawf tiq nga laer ngeur nar, aqdui-aq aqkaq-euq tsawrjeuq le. Aqkaq-euq tsawrjeuq aernar, aqkaq-euq tsawrjeuq yapyeuf-eu mirnae aqdui maernmr nuikhanr shir shir laer jir aqjeq aermawf-eu nya. Laq, aqjeq mirnae nuikhanr yashir-eu nga. Mirkhanq khoertav tsawrjeuq 5000 dzeuq dzaeqni jawr-eu heu, aqlaf khoerbav, aqpoeq Miqyaer, aqpoeq mqmaq smq bae, aqlaf smrmir ur dzoeq tanqpanq-anr nae iqnan yawdaef daef-eu mirnan daefle-euq iqnan daefle-eu, laq aqkaq-euq tsawrjeuq zaq hir taef tiq ghaq zaqmyanr of-eu tiq ghaq-anr keuvni-euq marjawv ni tsuif yar-eu iqnan aqdui maernmr, aqkaq-euq tsawrjeuq maqngeur nar maqjawr nga. Laq, khoermirnae-euq aqkaq-euq tsawrjeuq yapyeuf-eu aqkaq-euq tsawrjeuq-euq lafkhoer nae daefle-euq aqdui iqnan yawdaef daef-eu heu yawqha navluf nuikhanr shir sher laer aermawf-eu nya lawr laq. Khoermirnae aqkaq-euq tsawrjeuq yapyeuf-a nuikhanr shir mir-a laer ngar beu yawqjawr navluf heulof-aer aer jawr ma-iq. Laq, khoermirnae ngar nga laer ngeur nar, aqcir cuiv parya aermawr naeq-aer nga haw. Laq, ngaq ha nawr-aq daefle ngae nae-euq, khoer, kofdawq-euq zanr nae daefle-euq le. Laq, nar sanqbof tserdar anq nar aqdui-euq Kali-euq zanr pawnae-euq anq le. Laq, nar guirdeuv deuv-aer-euq, mirkhanq-euq gar mr nar teu tawvmawr laer aer nga taw teu lar war kar paw mr nar heu 10 meuq-anr aqyuif aqtsu meuq-anr nae mr-euq le. Nar tawvmawr geuf nar ngamaf-euq ma mirkhanq nga laer ngeur nar teu paershuir zaqlanr paw parya haw la. Hawrle ngae tiqjawr ngaq-euq nuima aqjeq anrlar nga laer ngeur nar, awr laer, mirkhanq-anr jav-eu ghanrsanr khof ha dawqtawv yawmuiq lawr hawr ngaq lawr. Dawqtawv yawmuiq lawr hawr ngaq. Khoermirnae, ngaq ha nae maqtser muiq-eu, ngaq ha nae maqtser shawr-eu, ngaq ha nae maqtser dawr-eu tsawrhaq jir-euq paershuir zaqlanr-iq jawr, laq, kofdawq zaqlanr-iq tawqluf, laq, Kali zaqlanr-iq tawqluf lawr hawr ngaq lawr. Haer, ngeur nar, laq, har, ngaq ha aqkaq beu lawr laer, aqkaq-euq zanr teu maqmuiq nga lor laer par sharnoeq haw-iq de maernmr-aq. Laq, sharnoeq haw ngae ngeur nar, aqkaq-euq zanr nga laer ngeur nar, aryamq sharkaq-anr maqtsaq ni pyeuf-eu yawq ghawqmyani javluf-eu nga. Khavmae yawkan lawr. Laq, khavmae yawkan aer taqhaeq, zaqnyiq ghaq baw khawfni aqcawq aqtaq huiq taqmanr nar aqkaq zaqpaer laer myanrnaeq-awr nae-euq saeqdzae, laq, shaqshir laer panmyanr nae, laq, aer khoernar-aq, ghaq miqkhov miqdmr laer-euq parbaw, laq, nar shurmyaef laer jir parbi baw, ghawqmya jeq baw nae teulof jav-euq ma. Teulof jav nar aqkaq-euq tiqzanr heu-aq, har, lavpar-eu tsawrhaq, lavsav-eu tsawrhaq, lavmuiq-eu aqyuif aqtsu aqdui maernmr-euq maqjawr nar, tiqnan-aq byovle nga or laer haeq laer mawrlar-eu nya. Laq, mawrlar-eu mirnae laer aqkaq-euq tsawrjeuq tawqluf-eu aqkaq-euq zanr heu marmarni aqpoeq Miqyaer laq, aqdui-anr bae-euq aqpoeq Miqyaer heu nuikhanr maqshir-a lor, nuima maqtsaq-a lor laer par sharnoeq haw-iq maernmr-aq, nuima tsaq nga. Khoermirnae, maqmuiq maqjaq lawnmr-aq, yawmuiq yawjaq jeq maqanr nawr-aq, iqnan keuvni maqjav nya ngar or laer. Khoermirnae-euq maqmuiq deuq-aq biqdzae-awr nae, yawmuiq deuq geuf-eu aer-eu heu-aq, aqkaq-euq tsawrjeuq yaq-euq lafkhoer nae mrgeuf shargeuf-eu deuq-aq yabi dovlar nga laer haeq laer hawmawr nae-euq iqnan aqkaq-euq tsawrjeuq tawqluf aqkaq-euq zanr lavsav naeq de maernmr-aq, teujir-euq arcuiv laq gar larkeuv gar bisiq bigaq-eu aer-eu ma lawr. Laq khoermirnae-euq aqkaq-euq tsawrjeuq laer aernar, aqkaq-euq ghanrsanr khof laer arcuiv cuiv laq aqdui yanoeq keuv-eu beu Aqkaq-euq ghanrsanrkhof heu maqmuiq nar, nawr aqgeu jeq zanr geuf-aer-awr nae-euq nawr nuiganr arnavni par-anr mae, nawr arnavni huiqler manrler khawf ni nawq-eu dawqdaq dawqpur Aqkaq-euq zanr beu. Or laer nawr Aqmeqlekaq meuq-eu irkawv nae arlor laer nawr beu aqjeq tsawrhaq le laer, or ngar beu dawqtawq khoerghaq ma lawr laer, Aqkaq-euq tsawrjeuq le laer, haer, nawmaf Aqkaq-euq tsawrjeuq khoer aqzaq nyiq ghaq baw nar diqsaef-eu tsawrjeuq khoer jeuq lar. Haeq laer aer narhaq lar nga. Narhaq lar ngae tiqjawr, ngeur ma laer jir paraer nar khawf ni aqdui aqshaq dawr, maqngeur laer paraer nar khawf ni aqcawq siqnya taq. Laq, teumirnae zanr heu hmq muiq-eu paq muiq-eu lavmuiq-aq aqdui maernmr dov nga or-ir laer haeq laer noeq le maernmr-aq, zanr heu maq lavmuiq nar aqdui-euq tsawrjeuq muiq ma laer, aqdui-euq tsawrjeuq yawbur ma laer aernaeq-aq, maqnoeq nya. Laq, teumirnae-euq laq, aqdui-euq zanr heu maqmuiq jeq-aq lavmuiq ma. Yawmuiq nga, yawdoer nga. Laq, gofdawq zaqlanr gofdawq jir, nawmaf Aqkaq zanr yawdoer-a, ngaq zanr geuf le. Laq, aqdui Kali zaqlanr geufluf deuq jir, nawmaf Aqkaq zanr yawdoer-a, ngaq Kali zanr geuf le. Laq, aqdui-euq paershir zanr tawqluf deuq jir, nawmaf Aqkaq zanr yawdoer-a, ngaq paershir zanr geuf le. Tiq yar khof ngar maernmr-aq mrlaf sharlaf. Laq, aerkhawf ni iqnan keuvni Aqkaq ghanrsanrkhof tawq-eu deuq jawr nga. Aryamq sarkaq-anr maqtsaq ni-euq mrluf sharluf ghawqmyani jawr nga. Zaqnyiq ghaq baw khawf lavmyov ghawqmyani jawr nga. Khoerdeuq aqdui maernmr-eu jeq ghawqshaq gaq kar beuq-eu laer khavmae khoer hmq pi-awr nae mrluf de maernmr-aq, khavmae jir kan mir-a. Laq, khavmae jir kan mir-a. Aqgeu paw khawf Aqkaq kharjawr gar ir ir-aer, iqnan aqdui maernmr meuq-anr jawr nae-euq heulof sharnoeq gar maqdur-a. Marmarni bawrtsanq bawrdanr marmarni khav gar, aqlaf aqcawq jawrgar jir maqir. Laq, cawq jir maqcawq-ir. Haeq, heulof ghae-eu gar nga laer ngeur nar shaqdui dui deuq jawr-a. Aqdui maqsiq nya-eu, aqdui maqnoeq mawr haw-euq, aqdui maqtanqpuq haw-euq, aqdui maqshar noeq haw-euq shaqzanq iqnan khoerpav danrtav jawr nae-euq shaqdui dui Aqkaq jawr-a maernmr-aq. Laq, heu-aq ngar aqjeq ghae mir aer-eu nga. Laq, aqjeq ghae mir aer-eu nga. Awr laer, aqdui-aq Aqkaq-euq tsawrjeuq gorler taq deuq jawr mae. Laq, sanqpaq-euq artiv-anr lekeuv taq deuq jir jawr mae. Laq, mrnya dzaqnya-eu, laq, smrmuiq smrbaw aqda deuq jir jawr mae. Sanqbof dzawgor taq-euq deuq jir jawr mae. Laq, shaqdui zanqdui dui-eu deuq jir jawr mae. Khoerlof-aer durni, marmarni-eu Aqkaq kaqkhav laer par-aer nar par coeq lar mae dov. Marmarni-euq Aqkaq-euq kaqkhav, yawqha pu yawqha maqngeur nar, haiqgawr khoer paw baq-anr pu khawf ni maqir keuv haw-eu Aqkaq ghawqmyani jawr ngaq siq maernmr-aq. Mirnan khoeq nan hawr ngar, khoer paw, meurkaq-euq mircoer paw, lawrmirshar-euq pu, tseryaeq pu-anr aqyawf pu, aqyawf lekeuv nae ghofler ma-euq. Ghawqshaq shaq-aer lawr, garnyir kuv jir tiq pu-ir maqjav lawr, irkanr ghawqloe ghawqloe ni tsov pav-awr nae, garnyir kuv-anr ir mawf nar mawqtawv saqkaev dziq-awr nae khoer paw ya ir-a lawr. Ngar aqkuir ir maqmuiq mirnae garma caw caw ir nar-aq, maqtae mircoer beu laf. Mawqtawv saqkaev dziq-awr nae paw ya ir-a lawr, pu-euq gardzer laq, shaqmir-a lof laq. Aerkhawf ni aermawf tiq ma laer ngeur nar, heulof ghae tsawrjeuq deuq-anr, heulof ghae Aqkaq maernmr deuq-anr aqsurghaq maeq-ir nmr. Laq, aqsurghaq bimaeq-ir nmr. Laq, aqdui maernmr yamaeq-eu nga laer haeq teulof dov-a. Laq, khoermirnae iqnan ngar mrluf sharluf-eu nga laer ngeur nar, Aqkaq maernmr deuq-or laer, arhu nawr-aq aqdui Aqkaq tserkaq tiqkaq ma. Iqnan-aq or-e laer, laq, tiqkaq tserkaq kaq-aer gar dur nya le laer, laq, aerkhawf ni tiqpov cuiv cuiv-aer haeq mirnan nan jir myavtser guq jer. Laq, myavtser guq baqdzanr dzanr, ngar iqnan-aq yaer byanguq, laq, aqpoeq pu myav-eu iqpaq iqma baqdzanr dzanr, aqdui-euq poeqpiq jmrma, aqdui-euq aqpoeq mawrmir deuq, aqdui-anr hawluf nga laer haeq laer nymr-anr shir lar. Laq, aqdui-euq aqda aqma-anr aqdui taqhuiq lof-aer, aqdui-euq aqda aqma aqjeq-aer mir taqhuiq lar dui, aqdui-anr gaq-euq mirnae, aqdui-anr gaq-awr nae cu lef-euq mirnae, aqdui-anr hawtiq hawpir naeqlaf mirnae, yawqha-euq aqda aqma-anr taqhuiq-eu. Laq, khoerlof-aer durni, yawqha-euq aqda aqma-anr ghawqshaq gaq-awr cu huiq-euq cu manr laf-euq yawqha-euq aqpiq aqbawr. Khoerlof-aer durni, aqpiq aqbawr-euq khoertav laq, aqdui-euq poeqpiq jmrma laer heulof jawr-eu, aqdui-euq Aqkaq tsawrjeuq tiqjeuq maqngeur nar maqjawr-a de. Laq, khoermirnae, aqlaf tsuif-aer taejir maqya bibyov-ir nga. Iqnan uqshoe ngar larkeuv nar aqnyir lawqdar-aer nya dov laer, ngar paeq-eu yaer byanguq-aq, teulof ghae nga laer-aq laer, laq, aqyawf uqzawq aqyawf dawqtawv siqnya nae maqtser, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf dawqtawvluf, laq, lufzar ni-euq, lufzar ni-euq aqjeq laer aer nga, siqnya jir nga le laer, nawr shir duidui nya laer, Iqnan heulof-aer-euq mawrdzoer-anr nae tanqtuq-awr nae-euq heulof-aer mrnav sharnav lef-eu garkawv nga laer ngeur nar uqsoe laf maernmr aer lof-aer laf iqnan heumyav taef nga laer-aq aqkar myaq lar, laf aqkar myaq lar nae, laf smr khof kaq tiqpov lor laer, ngaq khof kaq tiqpov, aqkar 30 khof ghae lar ngae heugar pu-eu pov jir maqder ler maqsiq-awr, laf yawqha-euq paq-eu ma. Heu-aq aqjeq nga, aqyawf-euq uqsoe aer laer duqcir laer aer-eu, aqdui aqkaq-euq maernmr nae, aqdui-euq poeqpiq jmrma nae, aqdui-euq aqpiq aqbawr nae zanqka lef-euq tsuifguv baqdanae ma. Laf khoermirnae-euq laqkhaq caer mya laf, laf aqdui-euq aqpoeq yaerbyan, laf aqdui-euq aqpoeq pumyaq, aqdui-euq aqyawf-euq oeqpaq oeqma maernmr iqnan heugar larkeuv-awr nae jawrgar guiqlanq miqle taef-a laf. Aqdui maernmr jir laqkhaq caer-awr nae daef ngae guiqlanq baw lof-aer-euq aqkar laf ghofler ngae jir-euq laf, poeqpiq jmrma nuihanr shirni yawdaef daef-eu lof-aer aqdui jir guiqlanq baw-awr nae, laf, aqdui aqkaq tiqzanr nae aernar, aqpoeq mqmaq smqbae aqpoeq Miqyaer nae laeqhmq taq poeqpiq jmrma jawrgar lawr laf. Laf aqdui Kalizaq aqdui khofdawq zaqlanr maqhoer tav ngar nae, laf heulof-aer-euq laf shawrjaev ni heulof-aer ghofler nya taef-a laf. Guiqlanq huiqma, irnov pawrnawv dzoer maqle. Guiqlanq huiqma lawr. Aqdui ha maernmr jir nyiq-euq yalar dzoer nae yatanq puq nae-euq yawqghaq nav yamawr taf-eu iqnan-aq arnan-aq guiqlanq huiqdui dui nga. Yawqghaq navluf aqduimaf jir nyiq-euq maqya dzoer haw-a. Lawr-euq aqzawr tuq maf nae, aqzawr tav maf nae heudeuq nae ghae nae-euq maqjanr tsaq nmr-a aer ma. Iqnan-aq, ngar jir nyiq-euq gar larkeuv-awq guiqlanq huiqma. Meuqtaq nae-euq, meuqtaq jawr nga laer-aq, meuqma meuq larkeuv-eu laer sawr nya nga nae aqmyan lawr. Guiqlanq yawkhav huiqma tsawrmawf-eu maqaer, tsawrkhav deuq-eu maqaer lawr. Yawqghaq nav aqdui tsawrmawf deuq jir nyiq, iqdur pawnae oe deuq jir nyiq-euq guiqlanq huiqma. Iqnan yalar dzoer nae-euq yatanq puq jir nyiq-euq, ngar ghawqnyi teunav nav lar-awq tiqjeq maqngaeq maeq-aer nya-aer ma. Yawqghaq nav guiqlanq huiqma laer-eu, yawqghaq nav Miqyaer bosav luf taef-a laer aer-eu ma nga-awq lawr. Heulof lafkhoer jir ma nga bof. Uqduq tanqma, aqyawf, aqyawf tuq yawtav, yawshaef yawq nav ma. Khoernav maqngeur, aqyuif aqnyir aqdirmaf gar kaq deuq, nymrjir ni puyaq deuq maqaer, pudzer putaw deuq maqaer yawqha nav-awq, gar deuq-aer, ngaq ha yaerbyan paqdawq deuq-aer, aerma yaerbyan paqdawq deuq bawqdzaq gar-aer lar nae cawba naeq nae ghaq bifnaeq lar-eu taef-awq ni laqkhaq caer mya ma. Aqdirmaf yaerbyan paqdawq deuq nga nar, iqnan yamawr dzoer nae yabawq dzaq-ar nae, myavkhanq yamawr taf-ar nae, khawqdzaq yadzaq taf taef-awq. Guiqlanq-anr nar keuv-eu maqsiq. Teubaqda nae nga nar, aqyawf bawqbawq yawqghaq nav-awq, ghae nae janr nya-ar nae, noeqdov nya-ar nae, ghae nya nae ngaeqghae naeq-aer nae buipyeuf-eu garkawv teukawv nga nar, aqdirmaf yaerbyan paqdawq deuq-aer yawdui muiq nya ma. Aqyawf deuq aqhu aqnanq nanq-anr nae maqjawr nae maqaer gar nae maqtsaf maqdzawr ni tov-eu byov khaf-ar nae dzeurlaf nga jeq-aer tov-eu, yawqha hu yawqha taer, yawqha uqyar yawqha taer, yawqha yawf yawqha taer khar nae-eu jawr byov nmr-aq, iqnan-aq maqpar yamawr taf maqpar yajawr dzoer maqpar ya ja sawr nga ma yawf nav ma. Teumirnae aqgar jawr nae jeqdmr paw jawr maqaer, meursaq paw jawr maqaer, meuqtaq paw jawr maqaer, cavghaq taf paw jawr maqaer, uqgar kar jawr maqaer, jawrpav kaq gar maqaer, yawqghaq navluf guiqlanq keuv nae nuigaq bif ma. Aqgar jawr-awq ni, aqpoeq deuq maqaer, aqbawr deuq maqaer, aqyawf deuq maqaer, aqnyir bawqbawq deuq maqaer, aqgeu muiq jawr nae aqgeu khanq jawr, aqgeu pu jawr, jawrsar dovdov-aer mrdzaq khawfdawr yawqghaq nav-awq. Laejae laejae ghae nae shaq muiq-eu maqaer yawqghaq nav-awq. Buiqcawba jeq jar nae, buiqtsaf gaq dzawr gaq jeq jar nae, ngaeqghae nae jeq jar nae, laejae ni jeq jar nar yawqha nav-aer gaq-ar ma. Teu nga nar, yawqghaq nav aqdir pyaq nga nar, yawqha lafma yawqha ghawq-aer nga nae mq-eu nar, aqyuif aqnyir aqbawr tiqbawr nae uqcir dov-aer nae-euq ghawq-ir nae-euq can can saer nae maqngeur nar-aq, aqyawf tiq maernmr cirshaq aqyawf tiq ghaq taef shiq aqyawf tiq hmq taef mae ma. Teumirnae arsaq saq-aer ba jawr-aq, yawqghaq navluf guiqlanq keuv nae keuv-eu taf-aer keuv-anr nae-euq jawrmuiq jawrsar burdov-anr aqgeu tu ghofler, aqgeu tu jawr, aqgeu tu irbyov larbyov nae maqmawr dzoer, maqlar dzoer dan deuq-awq ngir, jawrgar nae maeqhu keuv nya deuq-awq ngir, yawqghaq navluf jawrsar dov jawr hawq za bui kuir-a. Aqlof bui jawr daef ma dir maqgeu yaerbi-anr paqdawq deuq-a ma guiqlanq ma yawqghaq navluf yawq.